Welcome to Dan ARG YouTube. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, dey show us how some people take enter government land for Ugbowo for Benin City, Edo State, build house for government land. Make I leave you, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa. Enjoy the video. My people, una good afternoon, good morning. Talk am as e be. This one na BDPA shopping complex wey Ogbemudia and the rest put for ground. As we dey talk so, as I reach here this afternoon, me I shock. Say some people, they don enter the shopping complex, they build house put. People get mind, sha. People get mind. I go like make my governor Obaseki make dem visit this BDPA shopping complex. This one na the BDPA shopping complex for Ugbowo. People don enter inside the compound, break the fence, they build house for inside. People get mind o. I no know who dey give them this mind to just take over government property. So my people, una know say me, I dey talk am as e dey be. We no go keep quiet again. Just look. This one na BDPA shopping complex. Somebody don enter inside. They break the fence for the back, build house put. Make una dey look. Make una dey look. So the government must open the file. Make dem, whoever sell this place, give them. We wan know. We wan know. We wan know. Yeah, they don build house put for inside the government land, BDP shopping complex for Ugbowo. Make una see o. Make una see how people encroached. See, that one na hotel. Una see things. Una see things. Una see things. That one na the hotel wey they build for inside BDP shopping complex. Inside. People get mind, sha. People get mind. People get mind. People get mind. People get mind. Operation Recovery. Una know say me, talk am as e be. Anything wey dey bad, what is not good is bad. Tell friend truth, you no dey spoil friend, but truth na dey spoil people now for Benin, for Nigeria. So some of us that we don ready to take the bull by the horn. My people all over the world, this one na BDP shopping complex. People enter the back, they break the fence, see wetin they build for inside. Our people get mind. And I know say they no go fit enter this place without government official. Which means there is somebody in power wey dey approve this place, give the person. Ah! No, no, no. So the Ministry of Town Planning, EDPA, una get question o. Town Planning, una get question, we go question una. Make una see, this one na BDP shopping complex wey government say they wan renovate. So they don drive all the people wey dey comot. They say they wan renovate am. But meanwhile, some people now, they don enter the back, break the fence. See house wey they build put. What kind people get mind, sha o. People get mind. Make una see. They break the fence. They build this house, put for inside the shopping complex. Inside the shopping complex. So my governor, Obaseki, sir, time don reach o. The people wey dey Ministry of Town Planning, call them to order immediately. Make them investigate who sell this place, give the person. Because no ordinary person like me no fit come here. Say I just see government property, I wan just enter, build house. No, e not possible. So, make una dey see o. This one na BDP shopping complex. Somebody enter, they break the fence. See the house they don build for the back. They don build hotel. You know say I tell una say all government property, I go dey move around. I go dey show people how they take dey encroach. This one na BDP shopping complex. The state government say they wan renovate am. They wan renovate am. But meanwhile, some people now don enter inside. They don enter inside. Break the fence from the back. Build house put, build hotel put. Make una see. Make una see. Make una see. So all these fights, una know say me, I dey talk am as e dey be. Wetin go move this state forward, me, I ready. So my governor Obaseki open the file of EDPA now, housing estate, the shopping complex. The director of housing and planning, make una call am to order immediately. Ask him wetin he know about this house. the hotel wey dem build for inside BDPA shopping complex, Ugbowo. My people, make una dey see am. Una see how dem take dey take over government property. This one na the shopping complex. But meanwhile, for the back, some people now, wey dem say na dem get power pass, dem don take over the land, dem don build house, dem don build hotel put. So na me dey talk am, Apostle Alfred. We no dey fear anybody face o. If fear no dey catch witch, make e fly for afternoon. Before dem say dem dey go coven, some of us don go. Our papa na be the master of witches and wizard. You know why? The Bible says that Jesus Christ is the Lion of the tribe of Judah. He's the head of all principalities. Make una see am. This is ABDPA Ugbowo shopping complex. This one at the back, people break the fence. Na dem build this house put. In fact, dem don even build the hotel put. Make una dey see things for una sef. We will no longer keep quiet. All of us, we go join this government to fight evil people for this state. And they can't do us anything. Make una see am. Make una see am. Dem break the fence. Na dem build this house for inside. Una see am? Dem break the fence through the back. Na dem build this house for inside the shopping complex. This shopping complex was built by Ogbemudia then. Abi Ali, I no remember again. E don tey. Make una see o. Abeg, una make sure this broadcast reach governor hand. I no sure say governor don come here o. So quick, quick, make dem quick investigate who build this house for inside BDB shopping complex, the back. Dem build this house and dem build hotel put. I don show una the hotel. Una see am. So my people, all right, this one na my face. Una say me, I no dey hide my face. Make una see am. How people come over, enter BDPA shopping complex. I don't know how people get mind sha. Dem break the fence, build house, build hotel for inside BDPA shopping complex, Ugbowo. Our people get mind. So, Governor Obaseki, investigate it, because this person wey build this no go fit build am without the approval of the Ministry of Works and Housing, EDPA. So my governor, open the file, make dem call the director of planning, make una see how dem break into BDPA shopping complex through the back fence, see wetin dem build for inside. Dem build this house, dem build hotel put. Two building inside government property. So my governor, we join you now, Operation Recovery, and we are ready. All the evil for this land, we go expose all of them. So this one na my real face. You know say we no dey fear anybody. This one na our real face. We no dey talk for audio. So na him be this. Make una see am. Make una see am. So my people, people get mind. What is not good is bad. So, my governor, carry your searchlight come here now now. Carry your searchlight come here now now. Dem say dem wan renovate this building now, according to them. Make una see am. Na some people come here. Make una see. Make una see. The government say dem wan work on this place. The government say dem wan work on this place. Dem don drag the people comot, say dem wan remodernize this place. Meanwhile, people now don go the back. Dem don build house put. Dem don build house put. So my people, I don play my part. I go continue to dey play my part. Tell friend truth, e no dey spoil friend, but truth no dey spoil people for Nigeria. We ready for all of them. All the people wey don take over government property, dem go vomit am. Dem go vomit am. So make una see am, this is the shopping complex. The state government say they want to approve, they want to redevelop this place. That what they said. But meanwhile, some persons, some individual in Nigeria, in Edo State, I don't know who dem be. Dem don take over the back flat. I mean, the back plot. Dem don build house put. So this thing cannot be done without an insider. There's an insider that approve that structure for them. Make those of them wey never see am, una come see things for una sef. Ah, no, no, no. See am, make una see the house. Make una see am. Make una see the house wey dem build for inside BDP shopping complex. Even hotel dey inside. See am, na him be this. My governor, investigate this now. So me, I don play my part. I will continue to play my part. This is BDP shopping complex. So some individual broke into the estate. Inside, they broke into the complex, and they build this inside. Una see am, I don play my part. Una do well. God bless all of una. My name still remain Apostle Alfred Oyinosa. God bless una. Abeg, help us share this video and let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Edo State. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.